Selamat siang, Mendes. Kembali lagi bersama dengan saya di sini. Saya dengan Dr. Felix. Saya dari Kehamilan Sehat, cabang Sun City Bekasi. Pada kesempatan kali ini, saya akan mencoba untuk sharing sedikit tentang masalah batuk dan pilek, juga berkaitan dengan sesak napas sebagai komplikasinya. Juga nanti kita akan menjawab juga pertanyaan-pertanyaan dari para orang tua yang sudah masuk melalui Instagram dari Kehamilan Sehat. Apa sih itu sebenarnya batuk dan pilek? Pertama yang harus diketahui dari orang tua adalah batuk pilek itu bukan suatu diagnosa penyakit, tapi adalah suatu gejala. Jadi kalau misalkan mama dan papa ke bawah dokter anaknya dan dokter anaknya hanya bilang bahwa anaknya sakit batuk pilek, jangan puas, karena harus tahu apa diagnosis anak tersebut. Karena penyebab dari batuk pilek itu banyak penyebabnya. Contohnya yang paling ringan adalah namanya selesma atau common cold. Yang kedua yang paling berat dan juga sering dialami pada anak-anak di bawah 5 tahun adalah pneumonia atau infeksi paru-paru bagian bawah. Yang ketiga adalah asma. Jadi ketika mama papa ingin bawa anak ke dokter itu, pastikan apa diagnosa dari gejala batuk dan pilek yang dialami oleh anak. Oke, untuk pertanyaan pertama, batuk ada kriterianya nggak sih, Dok? Oke. Sebenarnya batuk itu tidak ada kriteria khusus. Jadi kita akan mewaspadai batuk apabila satu batuk yang disertai dengan sesak napas. Apa sih gejala sesak napas itu? Sesak napas itu adalah seorang anak itu bernapas lebih cepat frekuensinya daripada usia anak sendiri. Yang kedua, ketika anak itu bernapas, tampak adanya cekungan pada dadanya. Jadi mama papa bisa membuka baju dan melihat apakah ketika anak itu batuk disertai dengan cekungan dada di bagian bawah tulang rusuk ini, atau juga ada cekungan di daerah leher, atau ada cuping hidung, atau kita bilang hidungnya itu kembang kempis. Itu adalah satu ciri-ciri anak mengalami sesak napas. Jadi kalau batuk yang disertai dengan sesak napas adalah kriteria batuk yang bisa dikatakan begitu berat dan memang harus segera ke dokter. Yang kedua adalah batuk yang menyebabkan anak itu kekurangan oksigen, yang biasanya ditandai dengan kayak biru ataupun kaki tangannya gitu. Yang ketiga adalah batuk yang sangat produktif, yang sering sekali dan mengganggu anak tersebut untuk bisa makan ataupun minum. Nah, itu adalah beberapa kriteria kapan sebaiknya batuk itu harus dipertimbangkan ke dokter untuk penanganan lebih lanjut. Oke, pertanyaan kedua ya, Dok. Pertolongan pertama saat anak flu dan batuk apa ya, Dok? Baik, pertolongan pertama ketika anak flu dan batuk. Nah, konsepnya adalah ingat pertama bahwa batuk pilek itu adalah sebuah mekanisme pertahanan tubuh yang sudah diciptakan oleh Tuhan kita supaya mencegah kuman itu masuk ke dalam seorang pernapasan atau paru-paru. Maka tidak semua batuk pilek itu harus ditangani, artinya harus diobati. Kalau kita akan mengobati apabila tadi didapatkan adanya batuk flu yang mengancam napasnya, sesak napas, atau anaknya biru, atau sama sekali anaknya mengganggu makan dan minum. Nah, pertolongan pertamanya adalah satu, jangan biarkan anak itu berhenti batuknya. Artinya, jangan buru-buru memberikan obat sifatnya untuk meredakan batuk, karena itu haram hukumnya. Yang kedua adalah berikan minum yang cukup, berikan minum yang cukup banyak supaya tenggorokannya itu lebih lega, dan itu juga bisa membantu anak itu mudah mengeluarkan dahak apabila memang batuk itu ada dahaknya. Yang ketiga, tidak sembarangan untuk memberikan obat batuk pilek. Ingat bahwa obat batuk pilek itu yang ada di pasaran itu sebenarnya tidak semuanya aman untuk anak-anak, terutama untuk anak-anak di bawah usia 6 tahun. Nah, jadi kembali lagi pada yang poin pertama, bahwa batuk dan pilek itu adalah sebuah mekanisme pertahanan tubuh yang seharusnya tidak boleh dihilangkan. Kalau misalkan kita meredakan batuk itu, sekali lagi maka itu akan membuat kuman itu akan mudah sekali masuk ke dalam paru-paru. Baik, untuk ada pertanyaan lagi yang berikutnya, yaitu kalau orang tua sering melihat bahwa anaknya terutama yang masih bayi itu sering sekali napasnya grok-grok. Terkadang sebagai orang tua kita merasa risih, kita merasa geli, gimana cara pengen ngeluarin dahak tersebut.
Jadi sebenarnya akan sangat wajar bahwa bayi-bayi, biasanya bayi sekitar umur di bawah 6 bulan itu sering kita mendengar napas krok-krok. Pada dasarnya setiap hari, setiap waktu tubuh kita, terutama saluran pernapasan kita memang akan mengeluarkan namanya lendir. Seorang pernapasan pada bayi itu dia masih kecil dan dia akan terus berkembang diameternya. Maka ketika ukuran dari seorang pernapasan itu masih kecil dan dia ada lendir di situ, maka timbullah suara napas krok-krok tersebut. Asalkan anak itu tidak didapatkan tanda-tanda gawat napas, yaitu tadi sesak napas, napasnya cepat, tidak ada cekungan pada dinding dada pada saat bernapas, anaknya pun bisa menyusu dengan baik, bisa senyum, bisa berat badan juga naik, tentu itu tidak harus dikhawatirkan dan biasanya tidak perlu mendapatkan penanganan lebih lanjut. Apa yang dimaksud dengan flu Singapura dan gimana ya cara menanganinya? Baik. Untuk pertanyaan mengenai flu Singapura ini juga sering menimbulkan salah kaprah karena ada kata-kata flu di situ. Jadi flu di sini, flu Singapura ini bukan bagian dari batuk pilek. Sebenarnya dalam terminologinya flu Singapura ini adalah singkatan dari atau nama lainnya adalah hand, foot, mouth disease dengan gejala diawali dengan demam, lalu nanti timbul bercak-bercak atau lenting-lenting air di sekitar mulut, tangan, telapak tangan, dan telapak kaki. Ini berbeda sekali dengan batuk pilek, meskipun ada embel-embel flu di depannya. Jadi ketika seorang anak pun dia mengalami flu dan flu Singapura ini yang disebabkan oleh infeksi virus juga, tidak ada terapi khusus, tidak ada juga antivirusnya, tidak ada juga antibiotiknya, dan umumnya akan hilang sendiri. Biasanya anak-anak memang akan sulit sekali untuk makan karena memang terasa perih di mulutnya. Solusinya adalah kasih dia makan es krim. Baik, jadi ada juga satu kesalahpahaman bahwa kalau anak itu diimunisasi influenza yang biasanya diberikan pada saat usia 6 bulan, anak pasti akan bebas dari batuk dan pilek. Jawabannya salah. Karena sebagian besar penyebab batuk pilek itu atau yang dikatakan sebagai selesma, penyebabnya adalah virus bernama rhinovirus. Sedangkan vaksinasi influenza itu mencegah infeksi dari influenza. Nama virusnya influenza. Jadi nama virus saja sudah berbeda. Maka logikanya ketika seorang anak diberikan vaksinasi influenza, dia tidak bisa mencegah batuk pilek yang disebabkan oleh virus yang bernama rhinovirus tersebut. Jadi manfaatnya apa dong ketika dikasih vaksinasi influenza? Nah, vaksinasi influenza tentunya adalah untuk mencegah jangan sampai anak tersebut terinfeksi saluran pernapasan yang disebabkan oleh influenza yang gejalanya tentunya lebih berat daripada batuk pilek yang biasa. Ciri-cirinya adalah biasanya demamnya lebih tinggi dan biasanya pun akan timbul sesak napas yang lebih berat ataupun menyebabkan anak itu lebih rewel, lebih tidak memakan, lebih tidak meminum dibandingkan kalau batuk pilek yang biasa. Jadi ingat bahwa dua virus itu berbeda. Common cold selesma adalah penyebab dari batuk pilek yang umum dialami, sedangkan yang kedua yang dari influenza berbeda. Dia lebih berat gejalanya dibandingkan batuk pilek yang biasa. Baik, sebagai penutup pesan-pesannya seperti berikut. Pertama, ingat bahwa batuk pilek itu adalah mekanisme pertahanan tubuh. Jadi jangan buru-buru minta dokternya untuk menghilangkan. Kedua, hati-hati dengan konsumsi obat batuk pilek, terutama pada anak-anak di bawah usia 6 tahun. Yang ketiga, kenalilah apa ciri-ciri batuk pilek yang berat, yaitu disertai tadi dengan sesak napas. Yang keempat, salah satu upaya kita untuk mencegah infeksi paru-paru ataupun batuk pilek adalah dengan imunisasi. Segera imunisasi, jangan terlambat.
terlambat. Kalau terlambat, sebaiknya segera dikejar. Imunisasi bisa dilakukan di cabang-cabang keahlian sehat terdekat. Salam sehat.